Tappa, tappate l'orecchia papà Ma E come spara? Lui lo vado a botta a porta Oh papà Perchè animi? Di tanto, di tanto Ah Perchè papà? Quanto ci manca? A poco Il cannone Eccolo Attento, attento papà Tappa di l'orecchia Tappa, attento papà Aspetta papà, lo spara, eccolo Firmate, non vai a scendere Eccolo, eccolo Eccolo Eccolo